Muy buenas tardes, noches o lo que sea donde estés. Aquí estamos para presentar la librería de efectos de sonido de la BBC o BBC. Si accedes a su página, te dejo el enlace en la descripción, esta que ves aquí arribita, podremos acceder a todas las categorías de efectos que tiene BBC liberados y que además los podemos descargar. Seleccionamos una categoría, le damos al play y si te gusta, pues te lo quedas en formato WAV o MP3. Vamos a descargarlo en WAV, que tiene mejor calidad. Pero antes de eso, vamos a ver los detalles. Y aquí viene la calidad con la que está grabado el sonido, los canales, el formato, la capacidad, etc. Bueno, pues lo descargamos, formato WAV, como hemos dicho. Además, puedes seleccionar desde aquí todas las categorías donde hay mogollón de sonidos. Puedes escoger la duración que creas oportuna y también algunos continentes y sonidos relacionados con ellos. Vamos a ver, por ejemplo, el África. Bambata. Podemos ordenarlos por relevancia, podemos activar una mezcladora y añadirlo. Vamos a añadir varios. Vamos aquí abajo a la mezcladora y los podemos editar. Podemos modificar su volumen, reproducirlos a la vez, editar el tiempo que queremos que dure, seleccionándolo. Hacemos un previo. Si nos parece bien, le damos a Save. Y aquí tendríamos ya el sonido editado. Le damos a Play. Y solo debería de sonar eso. Ahí estamos. Podemos hacer un bucle, que es lo que está haciendo ahora. O quitarlo. Y desde aquí también nos podemos descargar todo en formato MP3. Descargamos. Esto es lo que ha descargado, es un zip. Vamos a cerrar esto y aquí tenemos los dos sonidos. Que no están editados sino completos. Pues hasta aquí, esto es todo. Disfrútalo, un besito, chao.